Tuáñrattú ham nái niki? Tuáñrattú ham nái niki? E maiyafua íbaye fura Ruáingga zatire kiyólla gail dedde? Ibá ki asóle Ruáingga náki Ruáingga noó? Aziyar video gán yián loiyóne. Tó guys, e maiyafua gare añára onorá guñça Ruáinggaye ki goijjí de, ki duc goijjí de, noóile ibáye ettótto gail dibar haronnan ki óilo de? Guys, aziya gail diyanor fisóne ziyán lukai asé kaháni, e kaháni gán añí onoráre buzái diyum diya. Añára onorá tó bekkún hoi fari de ki, e maiyafua gare Ruáinggare gail diyé de yián. Kintu kiyólla gail diyé de, yián hom beci bózzone hoi no fare. Solon guys, beci hotá no barai, agottí añára kiyólla gail diyé de, yián ekka gorí sai félai. Foila cúrut añí hoiyum de ki, e maiyafua gare loi hotá. Agottí e maiyafuare ekkán video onorá dahái. Saya boleh cakap bahasa Melayu, tapi तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Mottú Molai hotá hoibálla beci azu nái, añí Molai manúic no. Añáttu Rohingya hotá hoibálla azu asé. Añí sini añáttu accent asé, Australian accent. Mogor kucíc gorédde añárar hotá hoibálla. Tuáñra no buzíle faribó, kissú no óibo. मैं हिंदी, उर्दू थोड़ा सा जानती हूँ। I just said that I can speak Malay, but I don't have much desire to speak Malay. I have the desire to speak Rohingya, despite having an Australian accent, and that I can speak a little bit of Urdu. Tó guys, onorá deikkóne ar onorá fúinnone e maiyafua gár hotá ar e maiyafua gáre. Ibá uggúa óilde Ruáingga maiyafua. Ibár one video-ttí honó Ruáinggar maiyafuaindór honó ekkán kissú deikkóne, sul eri diya, buk sira bazu, guñça uggúa Kiristánor maiyafuaindór dhoilla. Tó ibá uggúa Ruáingga maiyafua asóle. Tó ibá Ruáingga maiyafua de yián sóiyi, lekin ibá uggúa Ruáinggar activist hísafe ehón Amerikar mazé asé. Mani Ruáinggar human right olla bóliyone UN or mazé, UNHCR or mazé, bibinno boro boro court adalotor mazé Ruáinggar case gán loiyone e maiyafua gare hotá hoó de, erimma añára deikkí, añára zaniyo. Toi kissú maincé e maiyafua gínor video ar foto tule de ére, comment gore de ére ki, kissú maincé hóraf comment gorer. Ze hóraf comment gín, mani foila cúrut comment goijjé de ki, tui to Ruáingga buli hoór, Ruáinggar human right olla hasó goror buli hoór, lekin tottí to Ruáinggar kissú no dekír añára. Ruáingga maiyafuainde ze torikale sole, e torikar to honó kissú no dekír. Tui to uggúa Kiristánor moto gorí no solafira goror. Tui Kiristánor moto gorí solafira goríyone, tui hon torika loiyone Ruáinggar human right olla ar Ruáinggar hók olla horimma gorí tui bisar tuaito zodde. Tor gattí to honó Ruáinggar ekkán ati zular do dahá no zar. Erimma hoiyone comment goijjé. E maiyafua gár foto oddo video tule do online or mazé, e online or mazé. अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। Tó guys, onoráre añí ehón daháiyum de e comment gín. Solon, beci hotá no barai, agottí añára comment gín ó sai félai. Rohingya bútore best magi. Ki comment goijjé deikkóne? Ruáinggar bútore best magi buli hoiyone comment goijjé diya. Sai aró. Yasmin Ullah, londi magi. Yasmin Ullah hoó de íbar dháke zibá uggúa maiyafua asé íbar iya, íbar nam óilde Yasmin Ullah, ar e dhákotte zibá maiyafua asé, añí foila cúrut zibá video dahái, íbar nam óilde Nur Aziza. Toi londi. Magi okkol. Magi okkol. Direct Ruáingga gail. Sai. Well done, guys. This page leads our refugee women to hellfire. Jahannam! Cúda jahannamot comment. You know what leads to Jahannam? Calling women magi. May Allah grant you hell soon. You too! Well replied to these dirty women. They're always ruining the name of Rohingya with dirty activities as you post it. We shower every single day. You don't look like you shower. Tuáñrattú ham nái niki? Tuáñrattú ham nái niki? Tó guys, foila cúrut óilde itarare kissú bad comment goijjé, ze comment gín loiyone itara mane video banai aiccé. Tó yar age ekkán añí video banai e bad comment gín loiyone. Añí barbar ekkán hotá hoi deki, zibá uggúa mani Nur Aziza hoóne maiyafua asé íbar iya, íbar bútore honó dóronor Ruáingga adot hásilot Yían Ruáingar hotá bad don, Musolmanor torika dó nái. हाँ, ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Te hétolla bout Ruáinga fuainde itarare comment goijjé dé ki, tui ekká gorí hézab furiyóne solafira gor. Tor fuañti aró maiyafuain activist hísabe asé, tará hoilla gorí solafira gorér, ar tui hoilla gorí solafira gorór. Tui uggúa Ruáingar human rights buli hoór, ar Ruáingar hókolla adalotor mazé, boro boro court adalotor mazé case olla duñrór. Tó tottí tó Ruáingar ekkán ati zulai dahá no za. Toré saitó dó lage dé uggúa Christian bidini maiyafuaindor dhilla. Erimma hoine comment goré, tó ze comment gín, e maiyafuain gíne highlight gorí gorí óne ar ekkán video banai. Ze video gánor mazé zará bad comment goróba, tará comment goríbolla aró cúzuk gorí dé tará. Tó ebar añár hotá óilde yían, uggúa maiyafua óiye dé gile tottí hámaka Musolmanor torika loi óne, Ruáingar hás firon loi óne, tottí human right olla saá foribó. Kiyólla hoitó sailé, tui uggúa Ruáinga hoi óne dabi gorór dé hétolla, tui uggúa Ruáinga dé hétolla. Tó añár hotá gán óilde yían, toré bad comment gorá kiyólla foittó? Tui zudi, mane, Ruáingar torika loi óne, Islamor torika loi óne zudi tui zudi, ere zudi hás gorós dé gile, toré tó bad comment gorá dó no foribó honikka. Tui zudi, mane, hízab furi óne solafira gorós dé gile. Foila cúrut añár hotá óilde yían. Tarfor hotá óilde, zeén tui gom óibi yó, bout komor mazé manúic asé dé ki, toré bad comment gorító fare. Tui zeénlla gom óibi yó, tui ebe hézab for, hézab forar fore yó, ek cóttanor mazé toré fañssán bad comment gorító fare. Tó e fañssán comment zudi tui zudi ar ekkán video banaiyós, fañssán comment loi óne, tó zará bad comment goré, taráre aró bad comment goríbolla tui cúzuk gorí diyós fán no yá. Ar hotá óilde yían, toré 95 good comment goijjé, iín loi óne hotá, honó hotá no hoór. Toré fañssán ká bad comment goijjé, iín loi óne tui video banaiyós. Tui yían óilde tó honó dóronor tura, mane, tura hodún ettór manúic edún fonná foijjós. Tura hodún human right olla hás gorór. Tura tó ettór matár mazé zudi sense no táke dé gile, eçé añárar ki duc? तो क्या नाचूं मैं? Te ebar e maiyafuagór hotá hoi añí. E maiyafuagóre gail diyé dé, e ziín bad comment goré yá, iín loi óniya. Mani, e maiyafuagó óilde ítarar teamor maiyafua. Zibá Farhana Roshan buli óine asé. E maiyafuagó óilde ítarar teamor maiyafua. Íbar engori dahá no za. Dahá za dé óilde ei Yasminullah dó Nur Aziza zibá asé, e duizonoré beci bák dahá za. Te e duizonor postor mazé bad comment zehón foijjé, beci háraf háraf comment goijjé maincé. E comment ín loi óne ítara kessú zuab no de, e maiyafuagói video banaiyé. Ze video ín direct Ruáingare gail di diyé óne. Te ebar báfon, ibá uggúa Ruáinga, asól Ruáinga, ibá age India accíl, Indiattú scholarship loi óne, ibá Amerika foóñiccé, Amerika mazé zai óne human right loi óne hás gorér, ze human right añára Ruáingar hókolla hás gorér. Ebar, Ruáingar hókolla hás gorór dé uggúa maiyafua zudi, ibá zudi tuáñrare guri lati mari durai diyé dé, tuáñra gura Ruáinga illa dé, tuáñra gura Ruáingar morotfuain illa dé, erimma hoi zudi bad, bad, bad mani hotá ókkol hoó dé gile, háraf háraf hotá ókkol hoó dé gile, ibár hoilla human right ar óilo dé. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। To guys, acá gorí onora hotágin buijjón. Ar video eddur onora channel bála lagile like, comment, share gorí ar face tákiban. Aile aile video anar tákim, onora bekkún age fán. Guys, eddur video channel dilotte cúkuriya. Assalamu alaikum.